далбар куйааһын, күн сүрэҕин сылааһын иэйэр куппар иҥэрэн, күҥҥэ өрө көтөхпүт күндү ийэм эн бааргын, былыт үөһэ көтүппүт үрдүк айыым эн бааргын. Таптаан көрөр хараҕыҥ атаахтатар сыламын, кууһар имин сыралын куруук илдьэ сырыт диэн күҥҥэ өрө көтөхпүт күндү ийэм эн бааргын, былыт үөһэ көтүппүт үрдүк айыым эн бааргын диэн поэт биир дойдулаахпыт Клара Васильева хоһоонунан бүгүҥҥү биэчэрбитин саҕалыыбыт. Үтүө күнүнэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, күн күбэй ийэлэр. Быйыл Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ийэ буолуу социальнай статуһугар үрдэтэн аналлаах 2022 сылы Ийэ сылынан биллэрбитэ. Ол чэрчитинэн элбэх өрөспүүбүлүкэбит салалтатын дьиэ кэргэни бөҕөргөтүүгэ, сайыннарыыга элбэх хайысхалаах үлэни утумнаахтык ыытта. Дьиэ кэргэн туохха да тэҥнэммэт, тугунан да сыаналаммат, сүрэххэ саамай чугас, ытык өйдөбүл буолар. Онтон дьиэ кэргэн олоххо бигэ туруктаах, амтаннаах дэлэй минньигэс астаах-үөллээх буоларыгар ийэ барахсан кыһанар. Биһиги баайбыт, оҕолорбут, сиэннэрбит. Хас биирдии ийэ сүрэҕэ оҕотугар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ийэ, хас биирдии киһиэхэ истиҥтэн истиҥ, кэрэттэн кэрэ, нарынтан нарын тыл. Олоххо дьулуурдаах, тулуурдаах, үчүгэйи эрэ түстээччи ийэ барахсан буолар. Ийэбит барахсан нарыннык, намчытык бүөбэйдээн, түөһүгэр сыһыары тутан, аргыый уоһун даҕайан сылаастык сыллаан ылан, тумуттан ыарыттан харыстаан, намчы илиитинэн бигээн, кыһалҕаны туора садьыйан биһигини улаатыннардахтара. Бүгүн биһиги киирэппит киэн туттар дьонун, үлэни өрө туппут элбэх оҕолоох, бастыҥ ыал Акулина Ивановна, Иван Григорьевич дьиэ кэргэн тустарынан Ийэ дьоло диэн ааттаах кинигэ хомуйан таһаарбыппытын билиһиннэрэбит. Бу кинигэҕэ биһиги суруйдубутуттан Акулина Ивановна, Иван Григорьевич дьиэ кэргэн элбэх оҕо күн элбэх оҕоҕо күн сирин бэлэхтээбит олохторо, оҕолоругар, сиэннэригэр истиҥ сыһыаннара, араас үлэ үөрүйэхтэригэр такайыылара уонна кинилэр тапталлара. Уонна бу күндү оҕолоро, сиэннэрэ, чугас аймахтара, билэр дьонноро бу ийэлэригэр, эдьиийдэригэр дириҥ тапталларын, махталларын этэр истиҥ иһирэх тыллардаах, хаартыскалардаах ахтыылара киирдилэр. Аатын билигин бу тылы биэрэбин. Бу кинигэбит тахсарыгар тэҥҥэ бииргэ үлэлээбит үлэлээтибит Киирэн филиалын библиотекарыгар Саха Республикатын культуратын туйгунугар Альбина Ивановна Николаеваҕа. Күндү мустубут дьонум Акулина Ивановна, Иван Григорьевич. Биһиги нэһилиэкпитигэр бу иккис бэйэбит бу Лариса Ивановналыын иккис кинигэбит буолар. Бастакы кинигэ буоллаҕына ытык-мааны дьоммутугар, бэтэрээннэрбитигэр аналлаах этэ, күндү дьоммутугар бэлэхпит диэн. Онтубутун булан куоракка отторбуппут, халыҥ переплеттаах дьоннорбутун үйэтитээри. Онно ахтыылара, хаартыскалара түмүллэн киирбиттэрэ. Онтон бу иккис кинигэ буллаҕына биһи ыал ийэтинэн диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук буоллаҕына бу Акулина Ивановна биһи манна Лариса Ивановналыын аҕыһын алтаһылтан ыһылга кэлбиппит. Онно хопкуостарыгын ыһыллар иккэмнэрэ этэ кып-кыра бу улахан оҕолор онно кып-кыралар, ити Машенькалаах, Балантыын игин. Маамаларын кытары бытырыстаах сылдьан күн аайы хоппос үлэтэ диэн алдьархай ыарахан туох да өрөбүлэ да бырааһынньыга да туга да суох. Онно биһи бу көрөн сырыттахпыт дии. Бу оҕолор буолларына кып-кыраларыттан дьоннорун кытары тэбистэҥҥэ сылдьан өссө үлэлэһэллэр. Хотоҥҥо ол быыһыгар буллаҕына үөһэ ас бөҕө, оччоттон баччаҕа дылы хаһаайыстыбалара бөҕө, онно тэбистэҥ биир да оҕо кыҥкыйдыы сылдьарын иһин көрбөтөхпүт. Тэбистэҥҥэ көхтөөх баҕайытык үлэлииллэр, хамныыллар этэ. Ол да иһэринэн билигин бу бары баараҕытыйан, туруу үлэһит буолан, бары олохторугар чиҥник үктэммит ыалы көрөн киһи үөрэр. Ол иһин биһиги буоллаҕына бу эдэр ыччакка, эдэр ийэлэргэ холобур буоллуннар диэн санааттан бу маннык хомуйан таһаарбыппыт. Маны буллаҕына оттон көннөрү бile ахтыыга, эн билэ хайаатахха бүтэн хайаан хаалар, онтон кэнэҕэс бу эдэр оҕолорго, оскуола оҕолоругар эригин өйдүү хайыһы дьахтар нэһилиэктэринэн киэн туттуохтара маннык дьоннордоохпут, биһи маннык киэн туттар дьоннордоохпут диэн холобур оҥостуохтара диэн санааттан маннык кинигэни таһаардыбыт. Бу буллаҕына үчүгэй куоракка туох сайдам диэн бу редакцияҕа бэчээттэттибит. Конечно, экземпляр аҕыйах. Бастакы кинигэбитин булан ол бэтэрээннэргэ күндү дьоммутугар бэлэхпитин кинигэбитин бэйэбит үбүлээбиппит. Онтон маны буллаҕына кинигэ таһаарар туох баҕайы били барта үбүттэн кэлэн иҥнэн хаалар дии. Ону ол иһин былаах ыйаахсааннаах гынан таһааттардыбыт маны били бары кыттыһан оҕолоро биһиги булан кыттыһан вот уонна маны биир кинигэни була библиотека барыллым маны уларсан ааҕыахтара дьоннор Кэлин оскуолалар иһин даҕаны туттуохтара, хайыахтара. Инньэ диэн туран бу Акулина Ивановнаны ис сүрэхпиттэн улаханнык эҕэрдэлиибин. Куруук маннык үөрэ-көтө, бу иһиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ маннык туохтарынан өссө даҕаны уһун үйэлэнэн, өссө даҕаны ааккын ааттата тур диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Дьоллоох буолуҥ. Күнү кэрэттэн кэрэни, күөх сирэ сир күнүн таптыаҕыҥ ийэни. Үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиир Таркаайы нэһилиэгин аҕа баһылыга Владислав Анатольевич Васильевка баһаалыста. Убастабыллаах Кирип сэлиэнньэтин олохтоохторо уонна ытык-мааны ыраахтан чугастан кэлбит биһиги ыалдьыттарбыт. Оттон бүгүн кырдьыга да бүгүн биһиэхэ Таркаайы нэһилиэгэр бу сыл устата бу саха автономията төрүттэммитэ 100 сылын көрсө уонна бу биһиги республикатыгар ийэ сылын биллэрбиттэрин көрсө биһиги нэһилиэккэ уопсайа биэс кинигэ сүрэхтэннэ. Ол курдук Хатыҥ Сыһыыга үс кинигэ сүрэхтэммитэ. Уонна оттон бу биһиэхэ биһиги киирэппит сэлиэнньэтигэр бу Альбина Ивановна уонна Лариса Ивановна иккис кинигэлэрин бүгүн сүрэхтээбиттэринэн уонна оттон нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан уонна депутаттар ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Итини этэн туран, бу наһаа да улахан миссиялаах кэлэн турабын диэххэ. Бу биһиги кинигэбит иһин-таһын оттон бэҕэһээ үөрэтэн көрөн уонна оттон бу биһиги убаастыыр, ытыктыыр дьиэ кэргэммит туһунан бу Акулина Ивановна туһунан уонна оттон бу оҕолорун тустарынан наһаа да үчүгэй кинигэ суруллубутуттан Мин тус бэйэм олуһун диэн үөрэбин. Уонна Акулина Ивановна оҕолоро, сиэннэрэ бүгүн бары мустан олороҕут. Уоннаттан күтүөттэр. Маннаттан тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын Акулина Ивановнаҕа инникитин даҕаны бу оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ уонна Иван Григорьевичка бу эмиэ тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу кинилэр тапталларыгар угуттанан өссө да уһун кэмҥэ сылаастык бу оҕолоргутун бүөбэйдээн уһуннук олоруҥ уонна бастатан туран доруобуйаны баҕарабын. Итинэтэн тураммын бу биһиги кинигэлэрбит автордарыгар Лариса Ивановнаҕа уонна Альбина Ивановнаҕа бу Ил Түмэн Антонина Афанасьевна Григорьева хорудаҕын толороммун махтал суругу туттарарбын көҥүллээн автордарга уонна нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан уонна оттон бииргэ үлэлии сылдьар коллектив аатыттан кыракый хэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Баһаалыста. Өссө даҕаны бу биһиги кулууппут үлэһиттэрэ өссө даҕаны элбэх кинигэни суруйаннар дьоннорун сэргэлэрин үөрдэ турдуннар. Бастыҥ этии баар бу хуруллубут суоруллубат диэн. Онон оттон эһиэхэ барҕа махтал буоллун. Баһыларым. Үттэн туттарыахпын баҕарабын. Акулина Ивановнаҕа бу дьиэ олох-дьаһах бу дьиэ кэргэн хайдыытын республикаҕа уонна оройуоҥҥа, нэһилиэккэ киэҥник тарҕатаргар уонна тарҕата сылдьаргар махтал суругунан Антонина Афанасьевна Григорьева махтал суругун туттарабын көҥүллэр. Уонна нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан уонна специалистар ааттарыттан үлэлии сылдьыбыт коллегаларыҥ аатыттан махтал туппутун кыракый хэмэй бэлэхпитин туттарабын көҥүллэр. Итини таһынан Бочуотунай грамотаны туттарыахпын баҕарабын бу оройуоннааҕы Ньурбатааҕы районнай сэбиэт председателин аатыттан уонна бу грани грани личностей диэн Ньурба улууһун туһунан кинигэлэр кинигэни Сергей Иванович аатыттан туттарабын көҥүллээн. Уонна биһиги бу ийэ хүрбэһэттис хэтинни ый хүрбэһэттис чыһылатыттан биһиги бу республикаҕа, дойдуга ийэ декадатын күннэрэ саҕаламмыта. Онуттан ийэ декадатын күннэринэн уонна бу Саха Республикатыгар ийэ сылын күнүнэн махтал улуус баһылыгын аатыттан махтал хуругу туттарыахтаахпын уоннаттан бу нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан эмиэ махтал хуруктары биһи күн күбэйилэрбитигэр туттарыахпыт. Ол курдук махтал хуругунан махтал хурук туттарыллар Семенова Ольга Михайловнаҕа улуус баһылыгын аатыттан. Махтал сурук туттарыллар Васильева Светлана Ивановнаҕа. Уонна нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт Раиса Никифоровнаҕа. Эҕэрдэ суругу туттарабыт Фаина Константиновнаҕа. Эҕэрдэ суругу туттарабын Ольга Егоровнаҕа. Эҕэрдэ суругу туттарабын Акулина Ивановнаҕа. Эҕэрдэ суругу туттарабын Раиса Васильевнаҕа. Эҕэрдэ суругу туттарабыт Александра Никитичнаҕа. Эҕэрдэ суругу туттарабыт Клавдия Васильевнаҕа. Уоннаттан барыгытыгар баҕарыам этэ ситиһиилэри, баһыыбалары. Нэһилиэгин аҕа баһылыгын солбуйааччытыгар Александр Афанасьевич Моргусовка баһаалыста. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Кииреп сэлиэнньэтин олохтоохторо, ыраахтан чугастан кэлбит ытык мааны ыалдьыттар. Оттон тус бэйэм ааппыттан өссө төгүл бу иккис кинигэ үрэхтэниитинэн Акулина Ивановнаны эҕэрдэлиирбин көҥүллээн этиэхпин баҕарабын. Оттон мин бу Акулина Ивановналааҕы Иван Григорьевы оҕо эрдэхпиттэн олус чугастык билэр курдук сананабын. Тоҕо диэтэргит ханнык баҕар үлэҕэ от үлэтэ буоллун, мас үлэтэ буоллун, бу биһиги ыаллыы оттуур оттуубут сайын аайы. Инньэ гынан бу ыаллары мин оҕо эрдэхпиттэн көрө сылдьабын, истэ сылдьабын. Хайдах курдук кинилэр бу бары оҕолорун, сиэннэрин, кыркып-кыра сиэннэрин кытта илдьэ сылдьаннар тэҥҥэ үлэлэһэллэрин олус диэн сөҕөбүн уонна махтайабын. Инньэ диэн туран, кырдьык даҕаны бу биһи нэһилиэккэ быйыл хаһан даҕаны буолбатах. Лучай олус элбэх үчүгэй кинигэлэр сүрэхтэннилэр. Ол курдук оттон Афанасий Александрович, Алиса Михайловна уонна Василий Николаевич олус үчүгэй кинигэлэри эмиэ таһаарталаатылар, дьон көрөрүгэр истэригэр таҕыстылар. Онтон бу кинигэҕэ сурукка-бичиккэ тиһиллибит кырдьык даҕаны хаһан даҕаны сотуллан, симэлийэн сүтэн хаалбат. Нэһилиэк историятыгар бука диэн киирэн иһэр. Онон бу Ийэ дьоло диэн кинигэ эмиэ киирэр сэлиэнньэтин историятын толорон ситэрэн биэриэҕэ диэн олус эрэнэбин мин. Итиннэ диэн туран киирэр чох хостуур разреһын эҕэрдэ уонна махтал суругун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээ. Убаастабыллаах Акулина Ивановна, Иван Григорьевич, эһиги Кировтааҕы чох разряда акционернай уопсастыба дьаһалтатын уонна профкомун аатыттан биһиги республикабытыгар 2022 сыл Ийэ сылыгар анаммыт Ийэ дьоло диэн ааттаах эһиги элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥитигэр анаммыт кинигэ бүгүҥҥү сүрэхтэниитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги эһиги дьиэ кэргэни үлэни өрө туппут хоһуун, чөл олохтоох нэһилиэк сайдарын туһугар сыраларын ууран туран үлэлээбит, билиҥҥи бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон күннэтэ оҕолорун, сиэннэрин туһугар түбүгүрэр дьоһун ыал быһыытынан билэбит. Эһиги дьиэ кэргэн өр сылларга эҥкилэ суох үлэҕитинэн, сэмэй майгыгытынан, дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыаҥҥытынан Киирэп сэлиэнньэтин олохтоохторун дириҥ ытыктабылларын, убаастабылларын ыллыгыт. Оҕолору иитэн, барыларын үөрэхтээн, олохторун булуналларыгар тирэх буолан. киһи гынаттаан таһаартыгыт. Күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ, ыалдьар-кырдьар диэни аахсыбакка, оҕолоргут, сиэннэргит сылаас тапталынан кынаттанан мэлдьи үөрэ-көтө сылдьыҥ. Баҕарабыт эһиэхэ эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр чугас дьоҥҥутугар накыын алмааһыны кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик бары үтүөнү, нус-хас дьоллоох-соргулаах олоҕу. Эҕэрдэни эрчимнээх, чэгиэн-чэбдик бэйэлээх, үөрүү-көтүү үктэллээх, дьол-соргу тосхоллоох толкуйдаабыккытын тобула, санаабыккытын саргылыы сылдьыҥ диэн алгыс бастыҥын аныыбын. Эһиэхэ мэлдьитин дьол-соргу тосхойдун, үөрүү-көтүү аргыстастын. Генеральный директор Николаев Юрий Григорьевич. Билигин тылы биэрэбит Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын ветерана Ньурба улууһун бочуоттаах үлэһитэ бэлиэ хаһаайына, Российскай Федерация үлэ ветерана Анна Васильевна Антонова Кириллинаҕа. Үтүө-мааны дьоро күнүнэн Киирэп сэлиэнньэтин олохтоохторо уонна Киирэптэн төрүттээх билигин бу биһиги нэһилиэкпитигэр ыалдьыт буолан кэлбит Акулина Ивановна уонна Иван Григорьевич оҕолоро. Кинигэ тахсааһыныгар кыттыһыым диэн миэхэ Альбина Ивановна идеятынан кини миэхэ этэн бу маннык элбэх оҕолоох ийэлэргэ ийэлэри били ааттарын үйэтитэр бу кинилэр олоххо үтүө үлэлэрин бу хурукка тиһэр сыаллаах хуруктаах маннык кинигэ таһаарыахпытын баҕарабыт диэн эппитэ. Ол эппитин мин сразу үөрүннэн сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэххэ мин Акулина Ивановнаны коллегам, дьүөгэм Иван Григорьевичтыын кинилэр бу Таркаайы нэһилиэгэр мин биир саамай убаастыыр уонна ытыктыыр ыалларым буолаллар. Ол иһин олох үөрүннэн сөбүлэспитим. Онтон бу бэйэм кылгас да кылгас уонна хайдары били улахан сааһыланыыта суох сумбурнай соҕус актыыбын хоруйан ыыппытым. Онтон арай аҕай хонон баран Гриша арай кинигэ тахсыбыта диэн миэ киллэрэн биэрбитэр олох наһаа соһуйбутум. Тоҕо диэтэххэ мин кинигэ хайдах тахсарын бэйэм эппинэн хааммынан билэбин. Кинигэ тахсыытыгар бу наһаа элбэх бириэмэни уонна улахан эппиэтинэһи эрэйэр үлэ. Онон буоллана хайдара мин били ыһыл бүтүүтэ да буолбатах 2023 сыл где-то кулун тутар ыйын ыйга тахсара буолуо дии санаабытым. Онтукайым аҕыйах күнүнэн кинигэм тэрилээн кэлбитигэр наһаантык соһуйбутум уонна үөрбүтүм. Онтон Альбина Ивановнаны эмиэ уоннаан аны кинигэбит сүрэхтэнэн эрэр. Онно кэлэҕин дуо диэбитигэр олох үөрүүбүн кытары сразу ээх диэбитим. Ха улахан суолталаах кинигэ. Тоҕо диэтэххэ Отон хас биирдии нэһилиэк эрэ буолуо да, хас биирдии ыал кэскилэ уонна били үйэттэн үйэлэргэ баран иһэр туоҕа били уола кини оҕолоро сиэннэрэ хос сиэннэрэ дии онон буолана бу кинигэҕэ буоллаҕына оҕолоро ити суруйбут ахтыылара дьонноругар анаабыт сылаас тылларын сиэннэр ааҕыахтара, хос сиэннэр ааҕыахтара, хос-хос сиэннэр ааҕыахтара. Ити курдук бара туруоҕа. Ол кини бэйэлэрин бу Акулина Ивановна, Иван Григорьевич эрэ оҕолоро уонна кинилэр сыдьааннара ааҕыахтара буолбата. Бу кинигэни Альбина Ивановна эттэ биир кинигэни библиотекаҕа ылбытым диэн. Библиотекаҕа сытар библиотекаҕа баар кинигэ Бу көннөрү таах хатан хаалар, ханнык эрэ ыраах полка ууруллар туох буолбатах, кинигэ буолбатах. Библиотекаҕа сытар кинигэлэр эбэһээт үлэлииллэр. Ол үлэлэрин сүрүннээн биэрээччи Альбина Ивановна бэйэтэ. Бэйэтин кинигэтин өссө продвигайдыа дии саныыбын. Онон бу кинигэ суолтата өссө кэҥээн, улаатан тахсарыгар олох хаалбахтаабаппын. Онто итини этэн турарын Акулина Ивановналыын биһиги Таркай нэһилиэгин дьаһалтатыгар биир кэмҥэ үлэлээбит дьоллоохпун. Мин дьоллоохпун. Тоҕо диэтэххэ, ата Акулина Ивановнаны мин куруук били бэйэтигэр да этээччибин, коллегаларым да ортолоругар этээччибин киирип Хеленятын Шарибайын диэн ааттааччыбын. Ата били ити мээнэ булбатах. Билиим били манна хадара атмосферата билиим били киһи хадара өрө көтөҕүлүүлээх, үөрүүлээх иин дибэт да. Онон буолан күлэргитин мин үөрэҕит диэммин ылынан турабын, кырдьык оннук. Бу манна кини Киирэпкэ специалистыырын хаҥама аан манна кини специалист буолбатах этэ. Аан манна кини Таркаайы нэһилиэгин баһылыгын холбуйааччыта этэ. Бу холобур ити специалист да буоллун, нэһилиэк баһылыгын холбуйааччыта да буоллун, кини аҥардас үлэтин эрэ били ирдэбилинэн, эбээһинэһинэн бу хас биирдии ыал туруктаах буолуутун хааччыйааһын буоллабыт сүрүн сыала. Ол онну ол сүрүн сыалы Акулина Ивановна олох 200% толорбута диэммин мин бэйэм олох эрэллээхпин, потому что кып-кыракыйдааҕына бу били нэһилиэк ыалларын проблемный вопростарын иин быһаарыыга иин холобур бу нэһилиэк дьаһалтатын үлэһиттэрин үлэтэ бу киирэп өттүгэр били сыһыаннаан ити эттэххэ олох лаппа чэпчээбит Акулина Ивановна үлэлиир кэмигэр. Онон буоллаана били туох дибини ото оҕолорун били маннык иитээһин ити боппуруоһугар иин этэ да барбаппын. Мин билигин буоллаана бу кинини мин бэйэм коллегам быһыытынан холобур бэлиэтээн ааһыахпын баҕарабын. Онтон ханнык баҕара бу боппуруоһу нэһилиэк дьаһалтата быһаарар боппуруоһун Акулина Ивановна олох чэпчэкитик уонна били хаамай кыаллар, табыллар уолун булан үлэлээбитэ диэммин эһиэхэ барыгытыгар этэбин уонна ону бигэргэтэбин 100%. Онтон хас биирдии Дьиэ кэргэн бу ийэлээх, аҕалаах, ийэ үлэһит быһыытынан дьон билиниитин ылааһыныгар ыал аҕата эмиэ киллэрэр туоҕа кылаата саамай элбэх дии саныыбын. Нэһилиэк дьаһалтатын специалиһин үлэтэ диэн онтон били өрөбүлэ да суох, түүн түүн күнүс диэн аахсыллыбат. Ол оннук үлэҕэ бу ыал элбэх оҕолоох ыал ийэ хотуна үлэлииригэр Иван Григорьевич киниэхэ күүс-көмө буолан, тирэх буолан Акулина Ивановна бу үлэтин чиэстээхтик толороругар тирэх буолбуккар Иван Григорьевичка эмиэ махтанабын. Инньэ диэн тураммын бу кэм устатын тухары онтон Акулина Ивановна ити 2014 сылга бочуоттаах ынньалаҥҥа тахсыбытым. Ону буоллаана мин буоллаана ол кэмҥэ 2010 сылтан 2014-ка дылы Хатын Сыһыытааҕы почтовое отделениеҕа онно үлэлээбитим. Онто 2014 сылтан уже холобур дьаһалтаа төннөн кэлэн үлэлээбитим. Ол почтаҕа даҕаны үлэлиирим хаҕана иһин биир Акулина Ивановналыын биһиги сибээспит быстыбат. Мин Ивановтарга куруук сылдьааччыбын. Наһаа минньигэс аһылыгын куруук аһааччыбын. Вот. Онон оҕолорун эмиэ барыгытын билэттиибит. Бииргэ алтыһан холобу Мария Ивановналыын эмиэ бииргэ дьаһалтаҕа үлэлээбиппит. Бу оҕолоро бары үтүө үлэһит, олохпутугар миэстэҕитин булбут дьоннор буолбуккутунан эмиэ астынабын. Итиннэ эһиги ийэлээх аҕаҕыт улахан оруолу оонньоотохторо дии. Кинилэр эһигини бу маннык дьон киһитэ, киһи киһитэ буолар буоларга ииттэхтэрэ диэн. Хөп, уонна өссө биир туоҕу бэлиэтээн ааһыахпын баҕарабын, наһаа элбэх ыҥыраатынным. Холобур, Патриотическай тыыҥҥа оҕону иитии диэн олох кыраттан били хааланар. Бэйэ холобуруттан, араас кыра туох эрэ дьайыыны оҥорорбуттан, иһин барытыттан тутулуктаах. Онтон Акулина Ивановна буоллаҕына бу специалистыын да иннинэ уонна араа кэлин да буолуо туох били оскуоланы бүтэрэр оҕолорго эбэһээт бэлэх туттарааччы. Мин наһаа элбэх оннук бэлэҕи туттарбытым Акулина Ивановна бэлэҕин. Аны буоллаҕына онно эбэһээт киниэнэ хорудахтаах буолар. Ол хорудаҕа буоллаҕына эбэһээт үчүгэй аккырыыкка оҥороҕун, эбэһээт бэйэҥ туттараҕын, инньэ диэн дьэ итинник дьэ били бирикээс. Ону бирикээһис били ырта ити туоҕу толорбутум. Санаатахха кыра эрээри ити олох бу оҕо бэйэтин төрөөбүт дойдутунан киэн тутта буоларыгар ити да кыра бэлэхтэр улахан оруоллаахтарын мин олох бэйэм билэбин уонна хаарбахтаабаппын. Онтон бу кинигэ тахсааһына эмиэ ити патриотическай оҕону патриотическай тыыҥҥа иитиигэ улахан суолталаах. Онон Альбина Ивановнаны уонна Лариса Ивановнаны эһигиннэн эмиэ мин наһаа астынарбын биллэрэбин. Эһигиннэн киэн туттабын, махтанабын. Уонна мин бу дьаһалтаабын кэмнэрбэр Киирэпкэ Киирэп Ивановналара диэн сүрдээх күүстээх, сүрдээх таһаарыылаах диэн курдуулаахтык үлэлээбит хамаандалаах этим. Инньэ гынан бу туох баар хайа да таһымнаах туох тэрээһиннэри, хайа да таһымнаах көрсүһүүлэри олох үрдүк таһымҥа ыытар Ивановналарынан барбытынан киэн туттабын. Светлана Ивановна, Ангелина Ивановна, Альбина Ивановна, Лариса Ивановна уонна биһиги мин бэйэм наһаа ытыктыыр, билигин да суохтур Марфа Ивановна. Инньэ диэн тураммын бу киирэп олохтоохторун эрэ буолбакка, нэһилиэгим бары олохтоохторун сүрдээх үчүгэй сылаас тыыннаах кинигэ сүрэхтэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна ото бу өкүлүүсэлээх Уйбааммар хайдахтаҕаны илии тутуура суох бэлэҕэ суох кэлбэт буоллаҕым диэн бэйэм сэмэй бэлэхпин туттарабын. Алялаах Ларисаҕа бэйэм махталбын биллэрэммин, бэйэм илиим сылааһа иҥпит оҥоһуктарбын бэлэх уунабын. Тылы биэрэбит олохтоох дьаһалта Киирэптээҕи салаатын исписэлииһигэр Матрена Ильинична Андрееваҕа баһаалыста. Акулина Ивановнаны ийэ тылынан түмүктэнэлэр эриннэн итиитик истиҥниэҕэр диибин. Уонна бу кинигэ Альбина Ивановна уонна Лариса Ивановна таһаараннар биир кинигэни тутан олорон тугар наһаа үөрэн иттебин. Наһаа үчүгэй оҥоһуллубут, үчүгэйдик ахтыыларын суруйбуттар оҕолор Анна Васильевна эҥин. Элбэх экземплярынан тахсыбыта буоллар наһаа үчүгэй буолуох эбит. Ону буоллар төрдү этэргэ барыта үп-харчы туга диэх курдук. Мин буола бу чахчыйдахха Акулина Ивановна кытта киирэпкэ кэлиэхпиттэн билсибитим диэххэ сөп. Батта. Уонна отой тапсан, баччааҥҥылыы тапсан, үчүгэйдик кэпсэтэн, ыал ыаллаһан, ылсан бэссэн олоробут. Мин туга да тугум эрэ суохпа киниэ үүрэн таххабын кини тугу эрэ суох буолла мииттин ыйытар. Иннигин отой били үчүгэйдик ыаллаһан олоробут. Уонна тиби көрдөххө бу Уйбаанныын иллээхтэрэ диэн сүрдээх. Уонна бу оҕолорун куруук көрөбүн, оҕолору буоллаҕына бары наһаа үчүгэйдэр һэп. Ынырыга эйэҕэстэр, киһини кытары кэпсэтэллэр эҥин наһаа үчүгэй. Бу хаам бу Эттэххэ, холобура, бары үчүгэйдэр диэн этэбин. Хэптэ бу биир даҕаны маннык туох оҕону көрбөппүн бары наһаа үчүгэйдэр, киһи сыһыаннара эйим наһаа үчүгэй. Ону бу итиннэ барыта холобура, он түбү бары үөрэхтэнэн игин үөрэхтэннилэр, олохторугар миэстэлэрин буллулар, бары ыал буоллулар. Уонна бу холобура Бу күн Ивановнаттан уонна биир өҕөрүм диэн киниэхэ кэлбит сылдьыбыт холобура дьоннор киниттэн арахпаттар эбит отой. Бирахадара биирдэ көрөн баран, биирдэ билсиһэн бараннар, эбэтэр билсиниэ киирбит отуохтар, отой барса күн Ивановнаттан отой хайабаттар, арахпаттар. Ити эмиэ туоҕа. Кини бэйэтин туоҕуттан maaha дууһатыттан иин буолуо, киһи били бэйэтэ сорох киһи магниттаах баҕайы буолар, сорох киһи отталкивающай буолар. Ол онон буоллаҕына бу өкүлүүнэ дьону наһаа магниттыыр туохтаах диэн хайыыбын сыаналыыбын. Уонна бу холобура Өкүлүүнэҥ ынырык оҕолорун отой кыраларыттан үлэҕэ үөрэтэн оҕолоро бары үлэҕэ тэҥҥэ сылдьаллар. Хайын көрдөххө били Уйбаанныын окко бараллара, хайыыллара туох киһи били отой били туох семья диэн киһи уже билэр. Иллээх туох дьиэ кэргэн диэн киһи сразу билэр. Киниэтэн тураммын оттон итигинэ улаханнык хатаан хаҥарбаппын, хаҥарарым буола кини быһа кэпсиэм этэ. Инни этэн тураммын Афинина Ивановнаны эҕэрдэлиибин. Бу кини холобура этэргэ дылы Сахабыт сирин демографиятыгар улахан кылаас киллэрэн, элбэх оҕону тэнитэн, иэн, хос сиэн бөҕөтө буолан, холобура бу Саха сирин демографиятын отой тупсаран олорор. Оннутан туран эҕэрдэлиибин. Билигин тылы биэрэбит Акулина Ивановна дьүөгэтигэр Иванова Венера Егоровнаҕа тылы биэриэххэйин баҕалыста. Күндү дьүөгэбин, Өкүлүүсэни итиитик истинник кинигэ сүрэхтэммитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Мин манна кэлиэхпиттэн бу Өкүлүүнэни кытта ыалласпытым, мин дьоннорум эмэ кинилэри кытта ыалласпыт дьоннор этилэр. Онон үргүдьү кинини билиэҕин бастаан көрүөхпүттэн истиҥ подругам буолбута. Кинилэри хайдахтаҕына байраах элбэх оҕолору итигирдик үлэлэтэрэн, үөрэттэрэн, киһи кынаттаабытынан мин киэҥ туттабын. Кинилэр олохторугар дьолу-соргуну баҕарабын. Кинилэргэ куруук кэлэ-бара холобур пенсияларбар кэлэн барабын. Онно таарыйан ааһабын, кинилэр чайдарын иһэн ааһабын. Онтон баран иһэр кинилэр били почталарын биэрэн ааһар идэлээхпит. Айыы-айа. Хатаан мин тылы эппэтэх киһибин, онон чэ итирдик этэбин. Уонна туох этиэхпин эттэн барыта үчүгэйи баҕарабын. Дьоллоох буолуҥ. Элбэх баҕайы Элбэх баҕайы киэн туттабын. Ыска манна сыанаҕа тахсаҥҥыт этэргитигэр көрдөөбүт. Бу микрофон аһаҕас. Барыгытын бу наһаа үчүгэй дьоро киэһэ үүммүтүнэн истиҥ эҕэрдэ. Бүгүн астык кинигэ сүрэхтэниитэ кэлэн туран маннык диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кинигэ билии-көрүү бараммат байҕаллара, өй-санаа уостубат кылаата буоларын өйдөөн туран, олохтоох культура үлэһиттэрэ уонна Акулина Ивановна төрөппүт оҕолоро Ийэ сылыгар бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэригэр, ийэлэригэр анаан бу кинигэ таһааттарбыттара. Кинилэр муҥура суох тапталлара, махталлара уонна убаастабыллара буолар дии саныыбын. Кырдьыга даҕаны Акулина Ивановна. Бэйэтин төрөппүт сэттэ оҕотун таһынан өссө иитийэх оҕолорун, быраатын оҕолорун иитэн үөрэтэн такайан атахтарыгар үктэннэрэн оттон били олох киэҥ аартыгар үктэннэрбит киһиннэн Уйбааннаан оннук дьон буолаллар. Уонна били уһурукка киирбэтэх уордьана суох герой ийэҕэ тэҥнэххин. Кэнэҕэскитин бу кинигэлэр оттон кинилэр дьиэ кэргэннэригэр, сиэннэригэр, хос сиэннэригэр үтүөҕэ-кэрэҕэ үөрэтээччи, дууһаларын байытааччы, күүс-уох эбээччи, үтүө санааны угааччы, сүбэһит буолара саарбаҕа суох. Тоҕо диэтэххэ биһиги били өбүгэлэрбит туһунан билигин тугу да билбэппит. Ханна да бар, мин бу маартан төрүттээхпин, маарга тиийдэхпинэ кимтэн хааннаахпын, кимтэн кииннээхпин билбэппин курдук. Оттон билигин бу Акулина Ивановна ити кинигэтэ били түгэх эбэ түгэх эһээ буолан олордохторуна оттон барыта биллиэ буоллаҕа дии бат дьохаараны диэн түгэх эбээ диэн тугун билэҕит да хос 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 эбээ диэн Өнүрүн бассаапка кэлбитигэр соһуйбутум дии түгэх эбээ диэн эрэбиттэр диэммин Оттон биһиги мин бу оҕолорум, сиэннэрим үөрэммит оскуолатынаатыттан инники этиллибит баҕа санааларга барыларыгар доҕуһуолларыгар холбоһон тураммын өссө төгүл кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын уонна уолбат уйгуну, эстибэт эрчими аан бастаан Үкүлүөнэни көрөрбөр оҕолор мин аһуон Эттон тоҕус сыллаахха бу дойдуга кэллэҕим. Онно Күлүүнэ бэлэспиэтинэн ааһан иһэр полусааттаах олоробут. Арай мин көрдөхпүнэ хаҥа оскуола үөрэнэр оҕо курдук эр. Эдэркээн маай кыыска түтэн иһэр бэлэспиэтинэн ону Дунята ыйытабын ити ким барда дип. Ханна диир. Оттон биир арааһа эдэр баай кыыс ааста диэн били подругалаһыахпын баҕарар буолла ха кэлбит киһи онто эмиэ оҕолоох ыал ийэтэ эбит ону он өкүлүү өкүлүүсэ ааһарын көрдүм диир кини ону хуох мин эдэр оҕо диибин вая түнтүҥүс оҕолоох диэбит соһуйбутум онтон туйаары миэхэ үөрэнэрчи туйаарыттан хаалаан ити Валерия тиийэ бары үөрэппит оҕолорум олороллор бу Оттон оҕолорго төрөппүттэргит эһиги ситиһиигитинэн дьоллонор дьоллоноллор. Мин биир эбээ этэрин истэн турардаахпын. Эбээ дьоло туохханый диэн иккилээх иэниттэн ыйытар. Ону иккилээх иэнэ хаах диир. Эбээ дьоло хаахха диир. Кырдьык даҕаны Эбээлэр оннук буоллахпыт. Күн аайы оҕолорбут, ол иһиэннэрбит доруобай эрэ буоллахтарына оннук буолар буоллаҕа дии. Онон эһиги доруобай, ситиһиилээх, үлэһит дьон буолбуккутун көрөн, истэн, билэн үөрэбин. Онон тинтэйгитин олох тута сылдьыҥ, дьоҥҥутун үөртүҥ, кинилэр эһиги ситиһиигитинэн дьоллоноллор. Этэҥҥэ буолуҥ. Ивановтар оҕолоругар тылы биэриэххэйиҥ, баһаалыста. Көрбөтөхтөр Биһи тылы биэрэбит, аамай улахаммытыгар, конечно. Күндү ийэбитин, аҕабытын, эһигитини итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Куруук биһиги эһиэхэ күүс-көмө, кынат буола сылдьыахпыт диэн тылбытын биэрэбит. Барҕа махтал эһиэхэ биһигини төрөппүккүтүгэр, ииппиккитигэр дьон киһи хара гыммыккытыгар. Дьоллоох буолуҥ. Дьоллоох буолуҥ, уһун үйэлэниҥ. Элбэх хос-хос-хос сиэни. Күндү эдьиийбин, тапталлаах эбээбитин, бу маннык үөрүүлээх күнүнэн Буолан турарынан эҕэрдэлиибин диэн наһаа да эҕэрдэлиибин, наһаа долгуйабын, наһаа үөрэбин. Быраатым хатаан кэлбэтэ, үлэтинэн сибээстээн, ону бу оҕолоруҥ, иһиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Киэҥэтигэр ону бу хэмэй бэлэхпитин хаачыккын туттарар. Үтүөкэйинэн Киров олохтоохторо бар дьоном так бу бүгүн отой бэлиэ күнүннэ так бастакы бастаан ийэлээхыбын итиитик истиннигэ эҕэрдэлиибин мин эһигитини олус күүскэ таптыыбын Уонна баҕарабын эһиэхэ уһун, дьоллоох олоҕу, ыарыы диэни билимэҥ, куруук иһинэргит эһитини үөрдэн-көтүтэ сырдыннар. Этиэм бу биһиги дьиэ кэргэммитигэр диэххэ бу оҕолор быыстарыгар бу бастакы кинигэ үрэхтэннэ. Биһиэхэ маннык куох этэ. Буолаан отой хаҥа киирии отой били бастаан буоллаана кинигэ хуруллар диэҥҥэ мин били обычно биһиэ били кинигэ хуруллубатах буолла туох да истибитим. Онтон акаас бу кинигэ хуруллан ахтыы хомуйан Альбина Ивановна Лариса Ивановна бу үлэлээннэр кинигэ таһааттарбыттар мин аан бастаан кинигэни туппуппар отой наашый туох хана үскээбитэ. Тоҕо бу кинигэ буоллааны уже туохха хаалар буоллаады. Биһиги дьиэ уже ырыһылларга дылы бар буолар. Он этин тураммын мин күндү убастыбыллаах Альбина Ивановнаҕа уонна Лариса Ивановнаҕа бу Акулина Ивановна Иван Григорьевич оҕолорун аатыттан биһи махталбытын тириэрдэбит эһиэхэ. Махтал. Уонна Сыллаана сэмэй бу оҕолор ааттарыттан бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын. Альбина Ивановна, Эппитим быһыылаах курдук куйдуундан арай итереппэтэхпин быһыылаах. Биһи ийэлээх аҕам биһиэхэ сүҥкэн дьон буолаллар. Ханна да бардарбыт, ханна да кэллэрбит наар көмөлөһөллөр, сүбэ-ама буолаллар. Анна Бу маннык кинигэ тахсыбыта наһаа үчүгэй биһиэхэ. Оҕолорго холобура иһиэннэрбитигэр, кэлин иһиэннэрбитигэр, маамалаах иһиэннэригэр, хос иһиэннэригэр көрө, истэ сылдьалларыгар, ааҕалларыгар да улахан кылаат буолар. Онно баҕарыам этэ дьоммор уостубат тапталы, дьолу, уһун үйэлээх олоҕу Чиргэл тиит маһыныы кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Хаһан да хаһан да ыалдьыбаккытыгар, олороргутугар уонна маннык наар кэлэрбитигэр илии чэйдээх маама көрсөргөр диэн туран хэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баарабыт. Оҕолор кыракый бэлэхпитин бу кыһыл көмүс чоху тамаама үрүҥ көмүһү баҕарбыта хаһанара баҕаһанаатын эппитэ үрүҥ көмүһү баҕарабын диэн ону улана таһаастаах киһиэҕэ кыһыл көмүс сырдык буоллаҕа дьэ. Кинигэбит сүрүн геройугар Далбар хотунугар Акулина Ивановнаҕа баһаалыста туга биэриэххэ. Дойдулаахтарым, оҕолорум, биир үлэлээбит дьоннорум. Бу мин буолана наһаа маннык буолуо дии санаабатаҕым. Холобура, миэхэ ырааҕынан-ырааҕынан бу кулууп бииргэ үлэлээтэхпит дии, уонча сыл, уону кыайбат. Онно Ырааҕынан-ырааҕынан туох биэрэҕин дуо диэтилэр, били ахтыы. Оҕолору хайдах иитэриҥ туһунан, ону мин толкуйдаатым. Оо дьэ, оҕолору маннык иитэр диэн мин педагог иһин буолбатахпын, ону мин наһаа өр толкуйдаатым. Онтон биэрэр үһү дуо диэн туйаараннан ыйыттараллар. Ону балана ийэ туһунан били кинигэ таххар үһү дииллэр. Ээ, нэһилиэк Ийэлэрэ арба оччоҕо ол ийэ сыла буоларын олох чуоккай билэбин. Оччоҕо ол аата нэһилиэк ыалларын ийэлэрин элбэх оҕолоох ийэлэр туохтара тыллары наада эбит диэммин ээ сөбүлэһэбин диэтим. Онтон дьэ хуруй диэн буолла. Ону били туоҕунан батсаабы баҕас дьаһатыыбын. Ону буолана мин бассаабынан ыытыахпын сөп дуо диэн ону өр буруйбаппын диэн. Холобур өр буруйбаппын. Ону туох туһунан буруйабыный диэн. Ону били маныыс тематын ыыталлар. Ону миэнэ эргийэн кэлэ турар барыта үлэҕэ. Арай мин оҕолорум бастакы төрөөбүт оҕолорум үстэр, онтон ол муннахтар кып-кыра эрдэхтэриттэн олох хоппос үөһүтүн отун айдааныгар уонна ол көрүүтүгэр ньирэй аһатааһыныгар барбыт эбит. Ону барытыгар мин оҕолорум сылдьаллар. Онтон мин холобура ити һэттоҕуну төрөттүм бу оту тыл туххары Хэттэр оҕону төрөттүм. Хэттуонус сылтан хаҕалаан, хэттуонус сылга үс оҕону, аҕыс сылга икки оҕону, онтон тоҕуонус сылга эмиэ икки оҕону төрөттүм уонна бээрэ икки тыһыынча сылга туора улахан хаччы биэрэллэр үһү диэн. Уйбанна, Уйбан биһикки эмиэ төрөөбүт киһи ду диэн тахпыта. Ону ыллана дьэ, хайдара миэхэ төрүүр кыах баар. Онно биэһэн биэһэн музей буол. Мэ төрүөхпүн һэ. Таах да күнүгэ сытан төрүүр. Ону хатаммата. Ол туттары буоллаҕына, үлэҕэ сылдьабын. Оттон эмиэ үөрэммитэ буолабын, эмиэ үлэлиибин. Итигирдик барытыгар уонна бу тырыыс курдук оҕолоргун иитиһэрдээх. Кимҥин иитиһэрдиэххиний? Уонна үчүгэйдик үөрэн диэн бу холобура биир премьера дииммин оҕону буоллаҕына куруук оҕону хайдах иитэр туһунан били хаһыакка ааҕабын онно буоллаҕына туох диэн баар этэ Не укради у своего ребенка детство диэн. Ол аата буоллаҕына өйдөрүн сынньан дэлби букваны гынын үөрэтэн оҕойун сынньымаҥ диэн. Э? Ол үлэ туһунан хаҥарбатахтар нуучалар үлэлээбэттэр быһыылаах. Ону уонна дьэ мин оо хата бу бэрт сүбэ баар эбит. Ээ тохтоо оҕом дьоллоох хаһаайыстыбаатын диэн Мичилиинэни буоллааны хойутатан киллэрбит. Аарам хакылаакка биирдэ булкубаны да ахсааны да үөрэппэккэ эрээри курукку тоҥно сылдьар буолла. Уопсай били фермаҕа. Ону буоллаана Мичилиинэттэн ыйыппыт Фаина Константиновна учуутала буолуохтаах. Букваны билэҕин дуо? Ээ, детсадка үөрэппиттэрэ. Онтон ахсааны билэҕин наһаа детсадка үөрэппиттэрэ. Оттон маама Уох маама үөрэппэтэҕэ учуутал Тугу этэрин ону үөрэн бүттэ. Мигиттэн ыйытыма диэбитэ. Хайа бу Өкүлүүнэ тоҕо бэртэй доҕор оҕотун оҕом үөрэппэт эбит дии. Ону ону баара мин киттик оҕолорбун биир доҕор Бу аапы диэн дааҕыҥ диэн хаһан даахтарбатах ону киэһинэ билинэбит. Уонна куруук этэр этим учуутала айахтана. Учууталтан учуутал тугу хаҥарар ону эһиги үөрэниэхтээххит диэн. Итигит. Уонна туох диэн этиэхпин өттөн бу кыргыттарга бу оҕолорбун барытын муспуккутугар улахан барҕа махталбын тириэрдэбин. Бэйэлэрин хыбаайбаларыгар барбатахтара, кэлбэтэхтэрэ. Киһи барыта үлэлээх. Бу хаатыкка ииппит эрэ уолум буох. Ол кэлиэхтээх аты ону ити кардиологическай үлэлиир. Ону олох ыыппатахтар. Онон ыарханнык хомойбут. Аачыкка. Уонна бары бааллар бу. Онон мин наһаа дьоллоохпун. Улахан-улахан баһыыба кыргыттарга. Күндү күн күбэй алаһа дьиэ хаһаайкалара, холумтаҥҥыт сылаас буоллун, күннээҕи түбүккүт истиҥ сыһыантан чэчирии сайыннын, оҕолоргут сиэннэргит ситиһиилэринэн кынаттанан, олоххут кэрэни кэрэһэлээтин, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьол, таптал эрэ уйаланнын диэн бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүбүт.